Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Hari ini kembali lagi bersama ulun Said Jola Dan ulun Yuanda Tralala. Di channelnya Said Jola. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen. Hari ini kami hendak menjawab pertanyaan-pertanyaan yang sudah kami posting di Instagram. Kalau belum follow Instagram aku, follow Instagramnya Said Jola. Dan aku Yuanda Tralala. Tadi kami bikin Q&A, pertanyaan-pertanyaan di postingan Instagram. Ya, pertanyaannya bebas seputar apapun kalian yang mau tanya, langsung hari ini kami jawab. Ini di tempat aku sudah sekitar banyak nih pertanyaan. Mohon maaf selebihnya kalau nggak sempet aku bacain karena waktunya juga terbatas. Dan hari ini bedanya kami menjawab Q&A sambil ngerujak. Sambil mamencok, mencok. Kami mencok ramania. Oh, ada ramania, terus nih ada jua mangga. Dan ini ada sambal apa nih? Ada uyah acang. Kayak apa rasanya? Bau memek. Nah, kada tahu. Yang pasti kita handak Q&A santai. Kita campur-campur aja lah bahasa Banjar, bahasa Indonesia. Repe, ripa, rapi. Karena orang Banjar, orang Kalimantan bakalan jadi ibu kota, jadi supaya pelajaran bagi kalian yang tidak mengerti bahasa Kalimantan, yaitu bahasa Banjar, oke? Bujur. Oke, satu pertanyaan, satu kali rujak. Ikan sudah liur nah melihat. Ini Hancur dah liur. Nah. Oke, kita langsung aja masuk ke pertanyaan. Nah, nih yang ada di HP ku nih nah. Terus di HP-nya Wanda juga. Pertanyaan sama, cukup satu kali jawab. Dari siapa dulu nih? Pingsut. Set. Set. Nah, berarti aku duluan. Ayo, siapa? Ini? Aneh. Semut lawan gajah, menang semut. Dikira telunjuk, sama ganal yang telunjuk. Kita ambil ramania, guys. Makan dulu, nyaman jawab tuh, nyaman. Aduh. Karena ada ja komentar, makan tuh kayak kada boleh sambil bapander ya. Kada peduli nda. Nah. Dari mana Julia? Kayapa pian, Kak, ampih balapan liar, Kak? Mana ada tuh bisa balapan liar, makanya rancak membawa inda balapan liar. Eh, pacah liur nah. Oke, Said Jola sekarang, guys. Oke, Said Jola pertanyaan berikutnya. Kita makan dulu. Dari Pipit Rahayu Ningsih. Lulusan sarjana keperawatan mana? Jadi ulun tuh lulusan sarjana keperawatan Stikes Muhammadiyah Banjarmasin. Nah, tahun 2018 sampai wahini, 2018 akhir lah. Sampai wahini masih menganggur karena ulun belum begawi, karena ulun belum diterima lagi di rumah sakit. Sudah ai ulun melamar, tapi kada diterima. Kaya apa? Nasib, nasib ja lagi. Doakan ulun ja nah, mudahan ulun lakas jadi PNS. Eh, PNS ai. Sampai ulun jadi YouTuber. Kada didoakan buhannya ya. Langsung kada jadi gin, kada jadi gin ya. Kita mangga lagi, guys. Ini mangganya anum, kada peduli nda. Kita coba. Jawab. Baca. Baca, Beb. 442 gini. Kayapa pian ampih jadi pelatih zumba, Kak? Pabila aku suka jadi pelatih zumba? Aneh-aneh ja. Pian rancak ma-story kalo. Lain, inya ni buhan pelatih senam. Makanya buhan anu. Apa? Buhan Duta TV. Di Duta TV kan melatih senam jua di situ. Oke. Saya jual lagi. Next. Ini ada pertanyaan lagi nih. Culas ngambil yang halusnya. Mana yang ganal? Handak bajual masjid kah pian? Oh iyalah. Fotoku di muka masjid. Kam pikirakan ja pakai utak. Baapa aku bajual masjid? Urang baulah masjid ja batuturuk, urang bapintaan. Kadang-kadang sumbangan aku jual lah. Masuk neraka aku, kada usah batatanyaan lagi tuh, malaikat tuh masuk neraka langsung. Ini ramania pulang. Hati culasnya maambil mangga yang halus. Dari Lisa Ashari. Kayapa maulahnya supaya hamil? Nah, pikirakannya, unda ni belum bisi laki. Unda ni kada bisa betianan. Nya betakun lawan unda, takuni lawan urang sudah betianan, mapa nakuni unda, nganga jua nya nih. Nyaman lalu eh. Mun nyawa handak hamil, suruh pacar nyawa mengawini nyawa, imbah tuh bituan. Hamil dah. Nah, kaya itu pang jawabannya. Sambil ini ada pertanyaan dari Abdi Septiadi 1. Nah. Bang, bisa lah pian mandi tapi gaya kayang. Gaya kayang, bisa ai. Munnya kamar mandiku besawar. Masalahnya kamar mandiku becibuk aja jua. Kaya orang jua buruk kah pulang. Mangga. Dari Hair Macal. Kak, ulun malam ni makan mandai apa makan iwak karing sapat aja, Kakak? Kaini lah, unda padahi. Yang makan nyawa, yang beulah iwak nyawa. Mapa nih yang mimikirakan? Menurut unda, baik nyawa makan iwak talang bepanggang. Iwak talang. Iwak talang bepanggang. Itu nyaman banar dah. Coba gin nyawa di rumah. Atau sandal nyawa bepanggang nyaman jua. Pertanyaan berikutnya lah. Ini dari Fikri saja. Kunci jadi orang sukses kaya apa, Bang? Aku aja belum sukses lagi. Mungkin maksud ikam sukses nang kaya apa garang dulu? Sukses beisi mobil, sukses beisi rumah, sukses tuh macam-macam. Amun ikam merasa sukses misalnya dengan beisi sepeda motor, sukses. Amun ikam sukses dengan beisi rumah, sukses. Lain-lain. Yang pasti target kita dulu. Kalau ikam beisi target, tahun ini misalnya nukar mobil. Nah, batukar ikam mobil, batukar mobil ikam, itu berarti sukses. Yang pasti syukuri apa yang ada, syukuri apa yang sudah diberi Allah Ta'ala, ya kalo. Saya, wassalamualaikum, bro. Atas nama ya. Dari Muhammad Amar 7. Menurut pian, ulun harus kayapa menghadapi pacar yang bejalanan lawan kawan lakiannya kajauh dari sore sampai malam? Bujur ai kada satu kendaraan, tapi tetap maulah sakit hati. Salah lah ulun maampihi inya? Mun ikam menyesal, salah. Mun ikam kada menyesal, kada. Katahu jua aku. Ah, mamikirakan uyuh lalu. Pinanya kada gin, kada salah lo. Tahu. Nah. Kada tahu. Coba dipikirakan. Kamu gimana sih? Salah. Kenapa semua menyalahkanku? Caranya maampihi. Pacarnya bejalanan urang. Pakai ditakuni dulu. Ditakuni dulu kenapa. Jadi kada pintar lo, langsung maampihi kada betakun. Takuni dulu, oh, apa hubungannya lawan inya? Tahu. Kalau pina kawan banar ya, kawan bahari kah? Atau misalnya kawan waktu sekolah masih, kawan lagi halus. Makanya kawan guring ya. Meninggal ya langsung. Kita lanjut pertanyaan lah. Bawa makan lo. Bawa mancok lo. Oke, next dari Muhammad Nopal. Berapa harga outfit, jar? Kaya buhan artis ja lagi unda. Ya, harga outfit murahan ja, nda tuh tungging ja. Bau memek. Apa ai, santai aja kita. Bau memek. Nah, ya ala. Ini 5.000. Nah, nih, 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 diskonan wara nah. Bau memek. 103. Ini semalam memungut ampun orang nang kada pakai. Bau memek. Ini dibari urang, nah, saraba dibari aja kita. Saraba ampun urang. Bau memek. Mun menukar jua mancarian diskon atau kada nang 103. Bau memek. Nah. Kaya apa rasanya? Dari Julpa AFRN. Nggak tahu jua. Kak, kenapa yo mantan ulun menyesal putusan lawan ulun pas ulun melihat babungas kaya ini, jar. Kam babungas gerang? Jar siapa yang babungas? garang, bungas lah orangnya. Oh, bungas. Oh, bungas. Ikam babungas wahini dasar bujur. Menyesal mantan ikam tuh tau lah. Kenapa mantan tuh menyesal putusan pas orang sudah babungas? Kenapa, Said? Said pernah menyesal? Ada, aku kada pernah menyesali apa yang sudah tinggalkan. Itu munafik namanya. Sama ya, ada gin kada. Itu munafik namanya. Aku kada tahu jawabannya berarti. Kami kada pernah menyesal pang bila maampihi mantan tuh. Itu munafik namanya. Baapa disesali? Sudah tuh sudah aja dah. Buang aja dah. Ramania warna hijau, biginya warna ungu. Kada ada biginya tuh. Ya ada apa? Kada, madahi biginya ini warna ungu sebenarnya itu nah. Ya udah, ya tahu jua pada biginya tuh warna ungu sekalinya lah, pantas ada bigi ungu ramania aja. Bigi ramania, warna bigi ramania. Ungu ramania aja. Oke. Ungu ramania. Sarahnya aja. Ungu ramania. Dari Musafir Borneo 91. Kayapa sekira lawas kajung berdiri tanpa henti? Kamu handak lawas lah berdiri tarus. Nonton bokep, jangan dikocok. Kalawasan ikam sebulanan nonton bokep ni, jangan dikocok-kocok, berdiri tarus. Kaya itu lah. Coba ya saurang. Kaya itu lah. Iya. Ih, makanya kaya itu, guys. Kamu handak lawas berdiri tak? Jangan disuruh duduk. Kada lucu kah, Said? Inya kada duduk pang. Hah? Inya kada duduk. Berapa? Lintuk. Amun manusia lintuk tuh berapa? Lintuk pang inya. Baca. Ramanianya nih. Gitu nah. Dari Imah M R R R R. Kenapa lubang hidung tuh di bawah? Dan kenapa lubang burit tuh tersembunyi? Amun lubang hidung, amun lubang burit tuh terbuka, pasti kemencret kaya apa? Tahambur. Tahambur gila. Ngeri lalu. Dan lubang hidung. Kenapa lubang hidung tuh di bawah, Said? Mun di atas hibak mun hari hujan. Makanya diciptakan di bawah lubang hidung. Kaya orang hujanan. Ada lu, Said. Apa? Inya memikirakan lubang burit kenapa tersembunyi jar. Lubang yang di muka lubang burit tuh mah kenapa tersembunyi? Mun dilihatakan kan supan. Ya, lubang burit dilihatakan dengan sapanjang jalan kada lah supan. Nah. Dari Alam Muzaki. Wadai apam peranggi itu kaya apa? Wan apa bedanya wadai talipuk lawan wadai cincin? Kaya aku ni tukang jual wadai, kaya acil wadai. Tapi aku tahu ai. Mun apam peranggi ngitu, apamnya tuh warna putih. Kalau cincin, A few moments later. Dari Raudatul Jannah, gadis Tamban Puruk Tahu. Urang kenalan pacaran kawin, kenapa aku kenalan pacaran kandas? Kaitu ja tarus sirkulasinya. Kenapa Justin Bieber balikan lawan Selena Gomez? Kenapa nyawa kaitu? Nyawa terlalu bucin lawan pacar nyawa. Nyawa ja hakun jadi bungulinya. Pacar nyawa tuh tahu ja lo ada botak. Nyawa hakun ja membuliki. Dangari pasan unda semalam, kada usah membuliki lakian kada baik. Aku merasa karinyuman gitu loh. Karinyuman kayak gimana gitu. Dari Nadia Putri 01, 10. Selera pian tuh katuju yang mungkal kah? Atau yang kurus tapi seksi kah? Mun katuju salah satunya kenapa? Kalau lalakian pasti mencari bibinian tuh yang perfect, yang bodinya bagus. Mun orang Indonesia tuh nang awaknya putih. Pokoknya yang bisa memuaskan pang, memuaskan mata, memuaskan jiwa dan raga. Apaan sih, Mas? Jadi binian tuh semuanya sama, tergantung dari orang yang melihat. Jadi diri sendiri, percaya diri, syukuri apa yang ada. Dah, itu gin, mana bingungnya apa? Yang pasti, apa yang cocok gasan saurang aja sudah. Tergantung, nang bungas belum tantu jua maulah saurang bahagia. Nang kada bungas belum tantu jua maulah saurang kada bahagia. Yang pasti ya kada bahagia. Inya kada bungas bisa kada bahagia. Maksudnya tuh kaya apa yo? Inya kan macam-macam jua. Wahini ada jua lah teh di Instagram tuh, ada nang bungas lawan nang kada bungas bapasangan. Yang pasti yang rasa, yang nyata rasuk pang dulu lawan ikam. Dan aku pun, siapa pun yang merasa rasuk lawan aku, yang bisa bermanfaat gasan aku, yang bisa membantu aku, yang bisa selalu mensupport aku, nah itu pang sudah. Tapi mun kawa nang kurus pang. Sekarang ini belemak tarus. Ai! Muntung nyawa lah. Dari Radu Ratwiyah. Kenapa gerang tatawa pian tuh menular? Ada menular kah? Ya, kayak virus corona. Nya pikir tatawa ini virus corona kah? Ya, aku nggak tahu. Menular. Nah, menular. Disuruh kayak itu. Kada bisa disuruh kayak itu. Nah, itu tahu nular lah. Menular. Kada tahu. Saya kada bisa di, kada bisa diimut-imutakan. Kada tahu. Saya tuh yang gitu. Saya tuh yang gitu. Siapa tuh tawa? Lagi, lagi. Lagi, lagi. Ini yang bungul kah aku yang nganga? Nah, aku minta jawabnya, Sian. Dari Risna Olsop BJM. Awal mula bergabung grup Madihin lawan Juntrala kayak kisahnya. Oke, awal mula jadi dahulu mun pian handak pian tahu kisahnya. Dah. Aku tuh urang kampung. Tuh lahir di Barabai, lahir di Hulu Sungai Tengah. Kuitanku pemadihinan jua. Keluargaku keturunan dari pemadihinan, yaitu di Desa Tabudarat. Lalu aku kuliah ke Banjar. Waktu itu ada sebuah pegelaran di Taman Budaya, namanya Tarung Madihin. Dan kebetulan dari Barabai ulun nang ditunjuk. Waktu itu tampil pemadihinan itu banyak datang seniman-seniman. Sampai datang Ayahanda John Tralala. Di situ beliau melihat, dibawailah ulun. Mulai saat itulah ulun bergabung lawan sidin. Itu pang kisahnya. Bau memek. Bau memek. Bau memek.